Bonjour, je suis Khawla Zouhiri, professeure de sciences physiques. Et si vous cherchez à mieux comprendre les cours de physique, de chimie ou de maths, bienvenue sur cette chaîne. Abonnez-vous et cliquez sur la petite clochette, question de ne rien louper. احنا شفنا في الفيديو اللي فاتت des généralités sur les filtres وطويلة الفيديو دونك ما نجمناش نبداو في الباس با باسيف في الفلتر باس با باسيف دونك خيرت انه نعمل له فيديو وحده دونك هما 4 فلتر 4 تيب دو فلتر اليوم باش نخدم الفلتر باس با باسيف. باهي نبدا. بالنسبه للكيسيون الاولى اللي سالوها على الفلتر باس با باسيف هو لو شيما نتاع الفلتر هذا. باهي اللي لازمني نعرفو انه احنا اول حاجه قريناها في لي سيركوي في الالكتريك من الاول قرينا سيركوي ار سي. اي بان هاي فلتر باس با باسيف هو سي ان سيركوي ار سي. باش نصور انا شيما دان فلتر. قلنا الفلتر هو عبارة على c'est un quadripôle اللي فيه une tension d'entrée, une tension de sortie وعندي un circuit لداخل. قلنا لي فلتر يتفرقوا باللي سيركوي اللي فيهم. دونك هذايا c'est un circuit RC. لهنا باش نصور السيركوي الكومبوزونت الاولى اللي هي الريزيستانس وهنا لو كوندونساتور. دونك قلنا سي ان سيركوي ار سي. هذه سي نتاعنا لو كوندونساتور. ما يلزمنيش نحط سي ار. راهو اذا كان نحط السي لهنا والار لهنا دونك تبدل الفلتر نتاعي. الفلتر ما عادش باس با يولي باس او. دونك لازمني نحفظ انه السيركوي باس با يلزم يكون بالترتيب هذا هي الريزيستانس وهذا هي الكوندونساتور. هذه لا بروميير كيسيون وقت اللي يقول لك صور لي لو فلتر باس با باسيف. هنا باش من لي كيسيون اللي يسالوهم زاده علاش il est passif, pourquoi ce filtre est passif. لهنا il est passif parce qu'il est composé il est constitué de composants passifs اللي هما الريزيستانس والكوندونساتور. ce sont des composants passifs. تقولي شنو مثلا les composants actifs. les composants actifs هما ديجا باش تشوفوه في ولا باش نشوفوا مع بعضنا في الدروس في الفيديو الجايين اللي هو l'amplificateur opérationnel. وقت اللي نلقى amplificateur opérationnel c'est un filtre actif. إذا كان ما لقيتش هذايا ولقيت هالريزيستانس هالكوندونساتور c'est un filtre passif. mais هذايا passif على خاطر il est constitué de composants passifs. il est passe bas déjà على خاطر الترتيب نتاعهم R قبل و C قبل. نتعدى للكيستيون المهمة اللي يسألوها ديما بالنسبة للفلتر. هو يقولك اعطيني l'équation différentielle. كيفاش نطلع l'équation différentielle؟ l'équation différentielle لازمني نحط ساعة les tensions اللي عندي الكل ونخدم avec la loi des mailles. أول حاجة عندي هذا le courant d'entrée. بعد عندي هذا UR. إذا كان ال I هكا دونك باش نصور ال UR هكا. عندي هذا ال I لهنا دونك ال UC باش نصورها هكا. دونك إذا كان ال I لهنا دونك ال UC باش تكون هكا. UC. d'après la loi des mailles شنو اللي عندي؟ d'après la loi des mailles. Donc on a somme des tensions est égale à 0. شنو les tensions اللي عندي؟ عندي ال UR
عندي ال UE وعندي ال UC. هنا qu'est-ce que je remarque? Je remarque que le UC هي نفسها ال US. Donc d'après la loi des mailles, qu'est-ce qu'on va écrire? On va écrire la somme des tensions est égale à 0. نبدأ بالtension الأولانية UC plus UR, ناخذ الماي نتاعي هكا. Donc UC plus UR moins E, donc هذايا ماشية في الديريكسيون تاع الماي، هذايا ماشية في الديريكسيون في السونس تاع الماي، وهذايا العكس. دونك moins UE égale à 0. اش معناها هذايا؟ معناها UC plus UR égale à UE. L'équation différentielle مازالت ماهيش كاملة على خاطر. Bon, l'équation différentielle, elle doit être en fonction de UE ou US. Or, لهنا عندي ال US, ال UE, ما عنديش ال US. لازم نبدل ال UR ou ال UC en fonction de US. باهي. خليني نكتب لهنا. UC ساعة من هنا نشوف إنه UC égale US. هذه حاجة الأولى. D'autre part, نعرف اللي UC égale à Q sur C. Donc, dérivée de UC sur dt, تشوفوا علاش نعمل في dérivée, égale à dérivée de Q sur dt avec 1 sur S. 1 sur S. اللي هي هذه. باهي. ال dérivée de Q sur dt هي I. Donc, dérivée de UC sur dt, en fin de compte, c'est égal à I sur C. UC, elle est égale à US. Déjà, بدلنا. تقعد لي UR. UR, نعرف اللي هي elle est égale à R fois I. Or, I, توا مازالت لي خرجتها. I, dérivée de UC sur dt, c'est égal à I sur C. Donc, هنا est égal à R, ou I, elle est égale à C fois dérivée de UC sur dt. C'est tout. Donc, هنا خرجنا ال UR. نرجع للإيكواسيون ديفيرونسيال نتاعي نعوض. Donc, le UC c'est US, UR c'est RC, dérivé de UC sur T égale à UE. Or, qu'on a UC c'est US, donc US plus RC dérivé de US par rapport à T est égal à UE. Donc, il y a l'équation différentielle. L'équation différentielle نتاع الفلتر نتاعنا هذا. دونك هذه بالنسبة للإيكواسيون ديفيرونسيال. باهي. الكيستيون اللي بعدها يقولوا لنا ديما طلعوا ترانسميتونس. ترانسميتونس تي هذه elle est égale à US max sur UE max. Donc, tension de sortie maximale sur la tension d'entrée maximale. Donc, tension هذه la transmittance, je m'excuse, ما نجمو نطلعوها إلا بالconstruction de Fresnel. مالا خلينا نرسمو مع بعضنا construction de Fresnel. Construction de Fresnel يلزمني نرجع لل construction de Fresnel يلزمني نرجع لل l'équation différentielle نتاعي. باهي. باش نبداو بال US. l'US, c'est une fonction sinusoïdale. Donc l'US ou l'UE, la tension de sortie et la tension d'entrée, ce sont des fonctions sinusoïdales. Donc l'US, elle s'écrit US max sinus oméga t plus phi sortie. حاجتنا بالدérivée de US في l'équation différentielle. Donc نتحدى الدérivée de US par rapport à t, elle est égale وقت اللي نعمل الدérivée نعمل US max oméga cosinus oméga t plus phi s. Donc je نتعدى من الكوسينوس للسينوس. نحط سينوس ونزيد pi sur 2. هذه نعرفوها من درس الإلكتريك. باهي. Donc أنا عندي fois RC. Donc نضرب fois RC
نضرب فوا ار سي لهنا فوا ار سي لهنا وهنا UE de l'équation différentielle عندي UE donc UE c'est égal à UE max sinus oméga t plus phi E. Donc on va associer des vecteurs. بالنسبة لل US on va associer le vecteur V1 de module هذايا اللي هو US max de phase في S. بالنسبة للفيكتور الثاني V2 de module RC oméga max et de phase phi S plus pi sur 2. بالنسبة للفيكتور V de module UE max et de phase phi E. احنا قلنا باش نعملو construction de Fresnel نجمو نطلعو transmittance. donc حطينا الفيكتور US حطينا الدوزيام تيرم اللي هو RC DUS sur DT وحطينا الU اللي هي la somme des deux vecteurs. نبداو بالفيكتور الاولاني donc النورم نتاعو US max هذا الفيكتور الاولاني donc de norme الموديول نتاعو US max والفاز نجي لهنا ونحط في S. باهي نتعدى الفيكتور الثاني اللي هو RC dérivé de US sur DT. النورم نتاعو RC اوميغا US max. الفاز نتاعو في S plus pi sur 2 معناها احنا عندنا في S هذايا ونزيدها pi sur 2 دونك نطلع الفوق ونصور الفيكتور الثاني نتاعي اللي هو النورم نتاعو قلنا RC اوميغا US max. الفيكتور الثالث اللي هو لا سوم UE. لا سوم شنو هذا الفيكتور V UE max النورم نتاعو. دونك قلنا كيفاش نعمل كونستركسيون دو فرينيل منين بدينا اول فيكتور ووين وفينا في اخر فيكتور. دونك هذايا الفيكتور لا سوم UE max. الفاز نتاعو هذا في E دونك هذه في دونك نجم نعمل لاكس دي فاز نختارو كيما نحب. نجي لهنا باغ اكزومبل هذايا اكس دي فاز معناها الفي لهنا ايكال زيرو. هذايا يولي في اس وهذا الفي او. واذا كان نحب نعمل في او دلتا في هي في او موان في اس هذه دلتا في نتاعنا. باهي احنا تو محاشتناش بدلتا في احنا حاشتنا باليو اس ماكس واليو ماكس وهذه باش نخدمها بالتيوريم دو بيتاغور. دونك شنو باش نقول دابري لو تيوريم دو بيتاغور عندنا US max au carré plus RC oméga US max au carré égale à E max au carré. Donc Pythagore يقول هذا au carré ضلع هذا au carré plus ضلع هذا au carré يساوي ضلع هذا au carré. Donc نكتبو d'après Pythagore US max au carré plus RC oméga كلها او كاري فما يو اس ماكس زاده او كاري. هناك يو اس ماكس حطيت يو اكس ماكس وحده باش نخرجها فاكتور ايجال يو او ماكس او كاري. هذا اش نعطيني نخرج يو اس ماكس اون فاكتور. شنو اللي تعطيني يو اس ماكس اون فاكتور الترم هذا يعطيني 1 بلس خرجنا يو اس ماكس اون فاكتور تقعد ار سي اوميغا لو تو au carré égale à U E max au carré. Donc احنا ما نساوش نحبوا على الترانسميتانس اللي هي U S max sur U E max. خلينا نقسم الزوز على U E max. Mais le terme au carré.
Donc UE max sur UE max au carré sur UE max au carré. شنو اللي باش تعطيني؟ باش تعطيني لهنا هذايا US max au carré sur UE max au carré, c'est la transmittance au carré fois 1 plus RC oméga, le tout carré est égal, UE max au carré sur UE max au carré, c'est égal à 1. Mais la transmittance, elle est égale à 1 sur racine de هذه t carré égale à 1 sur هذا, donc t égale à 1 sur racine de 1 plus RC oméga, le tout au carré. هكا طلعنا الترانسميتانس بالconstruction de Fresnel. بعد الترانسميتانس نجمو نتعداو للغان. احنا بالنسبة للغان إيجال كوا؟ شنو قلنا بالنسبة للغان؟ قلنا G elle est égale à 20 log décimal de t. ايش معناه؟ donc le gain égale 20 log transmittance ها شفناها توا égale à 1 sur racine de 1 plus R C oméga, le tout au carré est égal 20 log. Donc les propriétés de log de A, allez نكتبها لهنا, log de A sur B qui est هنا A sur B est égal à log de A moins log de B. هذه حاجة الأولى. حاجة تانية باش نسحقها, log de A puissance 1 demi c'est égal à 1 demi log de A. هذا باش نسحقها توا لهنا. donc عندي log de A sur B, donc تولي لي نحل هنا الباروتيز 20 log de 1 moins log de racine اللي هي puissance 1 demi, donc 1 plus R C oméga le tout au carré بكل puissance 1 demi. B les gars, 20 log de 1, log de 1 c'est 0, donc le terme هذا كله يتنحى. 20 log de 1 تتنحى, شو يقعد لي moins 20 log de 1 plus RC oméga au carré puissance 1 demi. Or, on a log de A puissance 1 demi, c'est égal à 1 demi log de A. Mais le log de هذايا la puissance 1 demi, c'est moins 20 fois 1 demi. Donc, on va moins 10 لهنا. Log de 1 plus RC oméga le tout au carré. هذا يلقى بالنسبة لأن فلتر passe bas passif. Mais les questions اللي نجمو يسألوهم لنا زادا, donc le déphasage. Le déphasage delta phi. نرجع للشيما نتاعنا construction de Fresnel. خليني نهزو. Donc delta phi égale à phi E moins phi S. Delta phi, comment je peux la calculer? Je me laisse tangente تاعها. Donc tangente de delta phi. Tangente de delta phi est le côté opposé sur le côté adjacent. Le côté opposé c'est égal à RC oméga US max. Et c'est le côté opposé. Sur le côté adjacent, le US max. Et il est égal, donc le US max c'est l'autre. Donc, je vais le RC oméga. Donc, tangente, je vais mettre tangente delta phi égale à 2πn RC, puisque oméga elle est égale toujours à 2πn. Donc, tangente delta phi. هذا الكيستيون
d'après اللي هي la fréquence de coupure. وقت اللي سألونا على la fréquence de coupure. شنو قلنا احنا؟ قلنا le filtre il est passant وقت اللي t supérieur ou égal à t0 sur racine de 2 اللي قلتها في الفيديو اللي فات. باهي. لا إذا كان أنا نحكي على la fréquence de coupure دونك باش ناخذ الفورمولا هذه لا أنا باش نكتب t égale à t0 sur racine de 2. t مازلنا كحسبناها فوق c'est égal à 1 sur racine de 1 plus RC oméga au carré هذه الترانسميتانس اللي طلعناها بالفرينال elle est égale à T0 sur racine de 2. ما ننساوش اللي احنا نخدموا في un filtre passe-bas passif معناها T0 est égal كل filtre passif راهو T0 معناها la transmittance maximale elle est égale à 1 كل filtre passif. donc مالا لهنا باش نجم نكتب 1 sur racine de 1 plus RC oméga le tout carré est égal à 1 sur racine de 2. 1 sur racine de d'une fonction quelconque sur 1 sur racine de 2. شنو معناه؟ معناه البارتي هذه كلها égal à 2. donc نجم نكتب 1 plus RC oméga le tout carré égal à 2. نحط الان من غادي قال لي RC oméga carré égal à 1. donc نبدل بما انه احنا نحبوها على une fréquence donc ما نخليش هذه اوميغا تولي donc هنا RC oméga carré كامله donc égal RC 2pi n le tout au carré égal à 1. donc n carré égal à 1 sur 2pi RC carré. donc la fréquence de coupure elle est égale à نعمل الرacine نتاعي donc 2pi RC. donc هذه هي la fréquence de coupure pour un filtre passe-bas passif. bon باش نتعدى لآخر حاجة peut-être اللي هي الباند passante. إذا كان احنا نحكيو على فلتر الفلتر نتاعنا هو ان فلتر باس با باسيف. شنو معناها باس با؟ معناها il ne laisse passer que les basses fréquences. باهي إذا كان أنا نحب نعرف الباند باسونت تاعي أنا إذا كان هذوما باغ اكزومبل لي فريكونس نتاعي الكل هذايا لاكس دي فريكونس وهذايا لا فريكونس هنا من الزيرو وإحنا ماشيين بلوس لانفيني هذه لا فريكونس دو كوبور. هو هالباس با هذايا الفلتر باس با ما يخلي الا لي فريكونس الصغار يتعداو. دونك الباند باسونت نتاعي هي هذايا من الزيرو للفريكونس دو كوبور اللي عندنا. دونك لا باند باسونت باش نقول بي elle est égale à 0 حتى ل NC. هكا نكون كملت الفيديو على الفلتر باس با باسيف. يقعدوا لنا لي فلتر الاخرين كل مره نحط واحد على فيديو. سلامه.